Sabi ki, siya daw ni tapayas. Drakulaon. Mga mabungahon, hiribabaon pa sana, oh. Katupong ko pa sana, oh. Makapuno lamang ki mga duwa. Hop! Ha, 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 ha! Kita naman. Ano na naman? Ang kamot mo! Para ngani ako nagkakapot ngani kang tapayas na ano na mo, makuha man ako na dai man. Ko ngani pigpapanaw, pagpangiling ko ini. Titirahon mo na naman ang tapayas ko. O, pigpangiling mo? Titirahon ko. Eh, manyali matumang ang tawo. Kisa ini? Sa kuya ngani. Na para ngani ako nagkapot pa sana arog ngani ka, no? Tumunong ka ba yan? Dai magparakapot ngani. Bata ko na yung Bata ang kamot mo, garasapon? What? Dakulo na kubal, baad magduruga iyan? Tumunong ka ng parka. O, dai. Aga na, Dai mo pagkaputan, an. Para ngani mahagad. Dai ka maghagad. Uli sa sarong ini, oh. Dai mo ba yan? Sabi nga man ang imot mo, may mutong ka man ang tawo. Ang kamot mo, garo dakulo na kubal. Ano naman tanan? Ano nga, nagdurugo na, ho? Wala ang tapayas mo nga, tanan ang maburunga. Ang kaimutan mo. Dai ko man yan ini pigpanao, Uli sa ngaling sa ruaw. Ata, dai ko ba yan? Sa grabe ang imot mo, may mutong ka man. Uli nga, matagduo na. Grabe ang ruluwas sa suduga. Grabe ang kubal kang kamot mo. Dai mo ba yan pagparakaputan? Ako nagagamit ng tigwantays. Uli na sana. Mura talaga dai nga, dai. Mura-mura pa duwa. Munong ka? Grabe magambungan ka kan tapayas mo. Eh, ka talaga natataraman. Uli man sana ngani, aw. Ining saraw. Bumot-bot ka ba yan? Uli sana, ay. Ano naman sana ba yan? Para na sa ngani tapayas, eh, imot mo na naman. Dumistansya ka, dumistansya ka. Kasuran mo man ini naging sa imo an. Nata naging sa imo ini, oh. Ako ang nagtanom kaan. Nagpuno yan January. Kaya anong gusto na naman kaan? Grabe naman ang tapayas mo an January, February pa sana ngunyan. Grabe naman kung magbunga tulo. Kaya may manok nganing 45 days, pwede nang bunuon. Manok man ito. Tumunong ka na, ha? Lumakaw-lakaw ka na, dai mo ako pagpahibla daw. Uli nganing saro. Dai ka na nga baya. Grabe naman na kaimutan man kan taong ini, oh. Makuliton nin tao. Nata baya tabo mo pagpabawasan na? Muya mong tumaraklagan dyan. Grabeng hinog na mataklagan dyan. Ako na sana masurrender. Bahala ka sa buhay mo. Gabuta pati puon. Para na sana mahagad. Iyo na nga lang kang sadiri. Labi-labi pa. Oh, alat mo na, tama ko ang ani ako kisakaw. Nganing panoon ko. Dai naman, huminali na sa tawa.